Hasti hapang quality education kok shawi tongo abu busuk jorati BJP APF ti hapang kubi muktang khaikya Twiprasa Amchaini Rwng sengnai rok nongno nukhe hastini lukurok srai no shawi manai kok shama bai shamung belen phelaijak hapangni Twiprasa kami Amchai belai na khe lekha baya busuk jorati hanang pinangke Twiprasa Rwng sengnai rok lekha pora khlai ma tonglayo Khwaitula shikor adi bloko khobjak badlabar ni mai nok kami JB Rwng nok belena jai nangyawo khiklai tonika hasti hapang Nukung khunchili kapala bera kising misik bisi kologro munyo wati molo wati manjagai asuna bench gri hawa asuguno lekha pora khlanya nango o Amchaini Twiprasa Rwng sengnai ro hasti wo thangnai CPIM hapang nugibo mukumui nugya hake hapang yak sui paikya tabok BJP IPFT hapang ke quality education kok shawi shimi kungchugui painaya Belenya balokjak mainok Rwng ni obuti godisi hamya Thangnayo Amchaini DM o Rwng nogo panda akro khlai thangjak tei kok ruwi kawujak snami nani hwnei aboni ulo engineer wairewai sramani mungoi thanglachu khlaima nukphano samungo khe tapsak jora samungni mung phai phano kri Thangnai 2011 bisini simi Rwng nok chila phila ke klaijak o Rwng nogo thangnai talkisa sakang mantri kaisa panda bu khlai thangka tei kogri kabukha snami nani hwnei phia pandani ulo kogruma kok pogoi thangjaka hastini mantri SMC ni simi chengai IS habanogo wairobai sajak bota busak joro mainok Rwng nok ni godisi blene hamyawo klaijak haste hapang tei hapangni seborok shibo shawi manya hake mukumjak Rwng nok ni bagai bisini rang rjangma bai joto khlai mansugya Rwng nok thanai bisi kolog romui sak nangyawo klaijak ni bagai Twiprasa Rwng sengnai rok lekha porni kaham sepsap maya ngai tongbaikha Ngai je norokno je yearly bisirigi je school ni fan hini je tongo nomor khan ningma man gomorti o je fan ni je samung rogo orto tuli rok kri bera sera kri omo bojago the samung thepa samung hingkai chungui kumar rok poriskar khlaio hingkai te school ni jabotiyo mane rok paio ini godrej ni chair hindi opti rok paio hingkai te khata rok paio ta kejo school monong hake maintenance khlaimi yangi thang maintenance khaimi yang thago o rang bai hingkai emne maintenance khaijani karon ka abai kisi pang khaima khamo age jehetu oro minister program bo ungkha waisa koyek mas saka borok bo cyclango repair khaina hnai ga atingoi utuli rok je yang dokhata jetisi borok khaina omo to je nungmani kubangma bisi kudungma rombui omo hai Rwng nok klaijak khaima tongo je chung phai nuk khaimani SMC committee rok bai bo achuk laijak bar no achugoi chungobo salaika borok bai bo kai borok bo saw aw phaidi hilai chung aptike ISO bo onek proposal rekha abo rimani ulofano tasuk jrai ko mohai tongota bisik bisi rok ongkhana omo je Rwng nok mai klaijak mo hai klaijak to ang je oro 2011 phayo do 2011 ni September 20 tarikh phayo afuru ni hoite no obo umutui afuru asu kiji gya ko tabo khiti kija kiji kha afuru hoite no bo school no khabia jeni noro khejori chari nai omo to je chere rok sao waisa uisu phaya omo rol busik kubui abo borok samari hingka kai bo asuk saimia waisa uisu phayo samaka obtui us songnai rok waisa uisu miss khayo afuru kai chung master rok songmasar natini buto omo hai je phai chung nuk phakya kuri blango tongo da borok tabuk to time ni ko borok phainani phayana one class ni hate 5 jora acha no phurungnai rok khorok busuk to khorok buri kai no rok khamada macha macha waisa usu macha deli macha ya kendrok no master rok kahamke pora rok phurung hrungu mnara bojaka asugi pori school to jotno kubai mang school na achugi pori go beri kendrok waisa uisu khejri rok macha hainobla school na hap pori go somoto tuli rok kri bera rok kri siprakta tiro wati rok jub jub hangke nongni school ni teacher rok phara pai isa nongno phurungnai rok phayo busuk jora na hoite busuk jora arbo school to mane norokno phurung borok norokno yakari kelang sutiri gai duita rok balu busuk baji
একটা দুইটার বা টাইম টেবিল ঠিক করে জরা রক ঠিক করে একটা না তিনি খেজারি সময় রকে ফারা ভাই ফাইয়া Twiprasa Rwng snayra rok salbrum obotui choba khlai mangno lekhapora khlai ma tonglai jawo hani bai Amchaini Twiprasa Rwng snai rokni phasing kharungni mokol bai nasike Twiprasa rokni kisale hamar engnai hnei salai tongkha Amchaini lukurok